Iphondo leMpuma Koloni sekumzuzu liqubisene nentsholongwane iCorona. Le nto inyanzelisise ukumiselwa uhlobo olutsha lokulwa nale ntsholongwane. Phakathi kwezinto ezibaluliweyo kukuqiniswa imiqathango yokulwisana nale ntsholongwane. Sithi namhlanje sizisa enye indlela yokulwisana nale ntsholongwane apho sifuna wonke umuntu athathe inxaxheba. Apho sisithi indlela yokulwa nale ntsholongwane ngokuyimpumelelo. Sifuna lento kuthiwa ngu-bottom up approach. Abantu mabayeke ulindela ukuba kuthiwe mabenze lento. Abantu mabebe yinxalenye phaya ekuhlaleni yokunqandana yokukhuselana njengoba sisitsho sisithi usisiqu khusela wena khona ukuze ukhusele ifamily yakho. Xa ifamily yakho ikhuselekile ukuhlala kwabantu kukhuselekile. Kwicala lezemfundo ukubuyiselwa esikolweni kwabo benza amabanga ugrade 3, 6 no-11 kusengumba onobuzaza ephondweni. In terms of other grades, we are comfortable because the CEM has been able to propose an augmentation in terms of the curriculum and examination and assessment in other grades. So generally in the country, there is not going to be a challenge in terms of the standards from grade 11 downwards. Umabuyane ukwabhengeze ukuba iphondo libhalele umongameli uRamaphosa limcela ukuba alincedise ukuzisa iinkonzo ze-Special Investigation Unit kwiphulo lokuphanda ubuqhophololo kumasipala wesithili OR Tambo. Oku kulandela ukusetyenziswa gwenxa kwezigidi zeerandi kumaphulo okufundisa ngentsholongwane iCorona. Ukanti iHawks ezinwenwelwe kulo masipala usezingxakini. Ndinguyanga Funani weendaba ze-SABC, ndisePhisho.